Engaki ogosoa ase ayaiga korigereria amabati ayaiga, ntobwate etimu ya Itembo, abwo bagokora emeremo ase eshowroom eye iga, babwate chinkoro chingiya chi'ogokwarigania, naboigo chi'ogotebereria kende gionsi oraganie bagotebererie. Ekampuni eye ya Mabati Rolling Mills nigo babwate amabati e chingencho ao ao, ayio are ye chikala ao ao, naboigo ayio boigo abwate chiprofile ne chigauges ao ao. Buna bono mbabwate nomo corrugated naboigo box corrugated, ase boigo babwate doom rank, ayio are aye chigauge 30, ase amabati aria aye chigauge 23 mbabwate tile profiles aria a oriental, elegantile, versatile gloss naboigo na versatile matte. MRM nigo babwate lifestyle, ayio agocha na Roman, Jinko, naboigo web design. Mabwate iga nigo abwate chikala buna bono eria charcoal grey, brick red, tile red, maroon, sky blue, naboigo na green. Obotambe bw'amabwate iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gw'ekastoma. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochia konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aya iga ase enyomba yao. Totarere rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio agocha ne warrant, naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo. Eyio erang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakere esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Unatafuta shule bora itakayomjenga, kumlea na kumwendeleza mtoto wako? Karibu Lucky Star Educational Center, mahali ambapo elimu bora inaanzia. Tunatoa elimu ya kiwango cha juu kuanzia playgroup hadi grade 6 tukiwa CBC compliant na tukilenga kukuza uwezo wa kila mwanafunzi. Lucky Star inajivunia mafunzo ya kompyuta katika maabara ya kisasa, chess, karate na swimming kukuza akili, nidhamu na ujuzi wa kuogelea, usafiri wa uhakika na salama kwa wanafunzi wote, ada nafuu na zinazolipika, madarasa mapana na ya kisasa, walimu waliobobea, waliofunzwa na wenye ari ya kufundisha, mazingira tulivu na rafiki kwa kujifunzia, vifaa vya kutosha vya kufundisha na kujifunzia. Usaili na usajili wa Januari unaendelea. Mlete mwanao katika shule inayojali mustakabali na mafanikio yake. Tunapatikana Kisii Town, eneo la Jogoo, kando ya barabara ya Kisii Nyamira, mkabala na Kenya Power Substation. Kwa maelezo zaidi piga 0715245923 au 0719594048. Lucky Star Educational Center, kituo cha umahiri. Eduka y'obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echorire erio kobwatoka chirangi chia Crown Paints eyio ere ecompany namba eyemo eyio ekorosia chirangi ime y'ense eye iga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyire ase okoroisia ebinto biria bikomenya ase egeka ngokwanera chirangi echio boigo chire chie chibrand ao ao echio chire chingiya kerage. Chirangi echi iga nigo chire chi'ebirengo ao ao, buna bono mbabwate chirangi chi'ogoakwa ime y'enyomba, isiko y'enyomba, chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori riike, riria ria gati-gati, goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores Nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Gochoganerie erangi eye iga ase eduka eye iga ya Uhuru Superstores nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora bw'ekeranu. Totarere rero erio bwenyorere abamanyi. Naboigo. Boigo eneke ng'a enyomba yao, gose aase omenyete, gose chire chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya, na ay'onsi nigo araikerane ekero otumegete chirangi chia Crown Paints. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo, eyio erang'ane eduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e n'ebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Unatafuta shule bora itakayomjenga, kumlea na kumwendeleza mtoto wako? Karibu Lucky Star Educational Center, mahali ambapo elimu bora inaanzia. Tunatoa elimu ya kiwango cha juu kuanzia playgroup hadi grade 6 tukiwa CBC compliant na tukilenga kukuza uwezo wa kila mwanafunzi. Lucky Star inajivunia mafunzo ya kompyuta katika maabara ya kisasa, chess, karate na swimming kukuza akili, nidhamu na ujuzi wa kuogelea, usafiri wa uhakika na salama kwa wanafunzi wote, ada nafuu na zinazolipika, madarasa mapana na ya kisasa, walimu waliobobea, waliofunzwa na wenye ari ya kufundisha, mazingira tulivu na rafiki kwa kujifunzia, vifaa vya kutosha vya kufundisha na kujifunzia. Usaili na usajili wa Januari unaendelea. Mlete mwanao katika shule inayojali mustakabali na mafanikio yake. Tunapatikana Kisii Town, eneo la Jogoo, kando ya barabara ya Kisii Nyamira, mkabala na Kenya Power Substation. Kwa maelezo zaidi piga 0715245923 au 0719594048. Lucky Star Educational Center, kituo cha umahiri. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For 2999, get your satellite TV, dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo and more for 450 per month. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For 2999, get your satellite TV, dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo and more for 450 per month. Mwanchwa omorigereria rituko riga ria Jumapili chitariki chire emerongo etato chi'omotienyi o ikomi na rimo omwaka noigwe chilifu bibere na emerongo ebere na etano, chingaki amange agente koenekigwa chinsemo ao ime na isiko ya Gusii omwanchwa omorigereria naboigo namatuko amake aetire bosio gose manyuma y'obochori oboke konyara koba bokoenekigwa ase chinsemo ao ime y'ense ya Kenya gose obochori oboke omanyekete buna by elections ase ecounty ya Kisii Gose ekaunti ya Nyamira twanyare koba togotwara obochori obo ase chiwodi isato, ewodi ya Nyamaiya, ewodi ya Nsiongo, naboigo ewodi ya Kerenyo, ne chinsemo ao ao buna ekaunti ya Baringo yabwate abarwanereri b'ekerogo ki'oboseneta, ekaunti ya gose ebunge ya Mbeere yabwate aborwanereri bw'ekerogo ki'obojumbe, ebunge ya Banisa, ya Magarini, naboigo Ugunja, naboigo eri ya Kasipul, naboigo eria Malava, chionsi chianyarete koba chigotwara Oborwaneri ao ase ekerogo kia obojumbe, gose Member of Parliament. Naboigo ebirogo ao chinsemo ao bianye koba bikorwanerigwa ase ensemo ya obwa-MCA. Na kobwatekana nayio mwanche morigererie, nigo ebirengererio ao bigente koruegwa ase amang'ana agente korusana ng'aki, nsa chinde nigo onyarete koba gakonyora, nsa chinde nigo onyarete koba gagosiria, gose losers and winners korwa ase obochori obwanyarete koba bokoenekigwa Chinkwana chiagenderera rituko ria rero ase chinsemo ao anene mono ase baria banyare koba bagoikerana ase chikanisa na kobwatoka chinkwana echikonyara koba chikoeneki ng'a nsa chinde nokwegerera na goteba ng'a nigo bare banyarete koba bakonyora mbare banyarete koba bagosiria naende ng'ai etige gose amamocho nigo obwate ase obochori obwo ase baria batanyarete koba bakonyora. Naboigo ning'o oria ogotogigwa gose okoebekerwa egutwa gose okoegwa amauga Buna bagoteba, ase baria banyarete koba bakonyora. Eke nekio ngachinsa ibere ase enchera y'oboikeranu, inche nigo nkorokwa Haroni ototo Nyaingiri, na tokobwatana konsemo emenyererio nigo akorokwa Wilson Makori. Na okonyoretwe omwancho omorigereria nkochi tokomerana ase ensemo eria y'egeikaro na Sam Yenda, naboigo Dennis Orioki nigo tokorigereria yonsi abwateraneti obochori oboke bwanyarete koba koenekigwa chinsemo ao ime y'ense ya Kenya. Eke nekio ngachinsa ibere omwancho omorigereria. Ase omokonyi bw'omorai bw'ekiama gia Jubilee, omosike Doctor Fred Okeng Matiang'i, anyare koba agoikerana ase omoyega oyomo bw'ekanisa ase emisa y'ekanisa ase anyare koba agokwanera amange aria agente koenekigwa chinsemo ao korwa obochori oboke bwanyare koba gokorekana naboigo aria anyare koba akoenekigwa rituko ria rero ase ekanisa eyemo ime omochie Nairobi ase chiburaburu chianyare koba chikoenekigwa. Gagokwana ase aywo, omosike Matiang'i nigo akwanera igoro y'obomo Ogwanchana nabo ekobwaterana buna Abakenya erio gosikia ense ya Kenya motwe. Yaani what is happening ni kasumba ile ya kuzoea mpaka umelewa na uongozi na nguvu. You are drunk with power. That's why I'm telling you my fellow Kenyans. Kwanza tuombe, tuombe nchi yetu. Pili, sisi tukae pamoja, kwa sababu unajua wakati shida iko kwa nchi namna hii, tunaweza kudanganywa tuanze kugawanyika. Nimeanza kuona jana kwa social media mambo mengine imeanza kuingia ile ya kusema sijui ni kabila fulani, sijui kabila hii kutoka Mount Central. Shida yetu si kabila Kenya hii, shida yetu ni uongozi mbaya, na uongozi mbaya si kabila ama namna gani? Yeah. Shida yetu Kenya hii ni uongozi mbaya, sio kabila. Huwezi kusema ni kabila hii ama kabila hii namna hii. Ukiwa mgonjwa, ugonjwa unakuja kwa watu wote. Ukiwa na shida ya kulipa fees ni kwa watu wote. Sasa ukiona watu wameingia hiyo kasumba ya kwanza kusema ni kabila hii, ni kabila hii, hao wako na shida, wameshindwa kufanya kazi yao. Sasa wanatafuta visingizio, piga hawa, piga wale tear gas, fanya hivi. Mimi naomba na tuombe Mwenyezi Mungu tukae pamoja, tuendeshe nchi yetu tukiwa sisi wote pamoja na tupendane, kwa sababu sisi ni wamoja. Sisi hatuna shida na mtu mwingine, hatutukani mtu, tunataka nchi iwe pamoja na iendelee mbele. Na hayo maneno ambayo imefanyikia Mheshimiwa Rigathi Gachagua leo asubuhi ni aibu, yaani aibu. Hatuwezi kujua vile tutaeleza watoto wetu. Eti kiongozi anaenda kuongea pale anapigwa tear gas, na tuko na katiba, na wakati huu ni wakati wa uhuru. Na sasa simama uongee yako na huyu ongee yako. Siasa ni kama soko, nauza nyanya zako na huyu auza avocado yake na huyu alete ndizi zake na mwingine alete avocado zake kama zimeoza, uone vile ziko. Alafu sasa wa kununua ndiye ataamua, huyu alinidanganya 2022 na ameleta tena avocado zile zile alileta 2022, siwezi kwenda kwake. Sasa wale na avocado zao zimeoza wasilete kwa soko, na sisi tuko na fresh avocado ya kuuza na tuko na fresh ndizi ya kuuza. Tukubaliwe tuuze sisi sote, kila mtu auze yake, ama namna gani? Namna hiyo. Na omwanchwa omorigereri eri aba nigo rituko rero banyaraka bakoboria buna nibanyaraka bakobwaterana na kwira ribaga ria bene ase ogosira chinsemo chiobosasimero gose chikanisa niganyaka baka ime ye wodi ya Munyerero ime ye bunge ya kituo cha North ya county ya Kisii inse yoborai bwaye omwe MCA bwe wodi yu omosike Peter Otachi mnago tumanyi murikito Daniel Ontiri. Gukwana chingaki chiomoyogo oyo ase itibo PAG yegotoka ase county Njumurigereria tugosaba kwabera so eng'encho yorobwati oru korende ngochitore koroirorera ase geka egeke tugotigana ayu nigo ababwatani ba eke ababwatani ba kenyonsi kemaikete buna Next Level Barber Shop ime yomochi obosongo bakorawa amo nomorari Pirimiya rituko ria rero nigo banyaka bagotarera enyomba gose obomenyo bwa abasae gose abana baria batari kwenyara ase chinsemo chia Nyakoe ase banyaka bakoboria okobwaterana na ogosirana erikoana kinga baria batari kwenyara na barongonya bare getari kiabo ase obogima oboiga. Yagana bagaka bari sikari bago chikura baroba bachire mpaka ritare bacha ba bono tukubasaba iga baibori ba minto mutubwatesie gekogera ntwabategererete mwatoirire sukuru twanchire twasomire bono tigatoirane na intu tokorenga okoirania okoboko, yani we want to give back to the society and the only way we can do that is by serving you people. Lakini bote tukoriganiria nigoro yekiombe kia Next Level gose abonchereri bia Next Level Barber Shop abanyaka bagotarera ase enyomba gose enyomba gose obomenyo bwa bari batari kwenyara abana bari batari kwenyara ase chinsemo chia Nyakoe munago tumanye murikito Dipon Asanya. Nigo riaba rituko ri'omogoko ase abana abwo botari na abaibori ase Children's Home ekorokwa Arambe for Kenya Nyakoe Safe House. Abwo baba bagotarerwa n'ababwatani korwa Next Level Cats and Spa Barber Shop eyo gotoka ime y'omochi Okisi. Una enchere yamo yokorokia obwanchani bakoragwa n'omudirector obo Billy Mia. Kwa majina naitwa Billy Mia kutoka Next Level. I'm one of the directors hapo Next Level. So ni barber shop and spa and salon vile manager amesema. Huwa kila mwaka tunapenda kutembelea watoto angalau tuweze kufurahia nao, kula nao, kucheza nao. Kama venye mmeshuhudia, tumecheza ball na wao, tumepika na wao, tumekula breakfast na wao pamoja, entertainment imekuwa. So ni kitu ambao tunapenda kufanya kila mwaka kama Next Level, at least we give back the society. Watu ni watu ambao wako deserving pia, ni watu ambao ni venye tu tu hawana wazazi, lakini watu ambao pia wanataka wawe na good life, sio? We decided to give back to this beautiful community because we thought they deserve what we had, the small things we had, so we decided to come here. Gusanga n'omudirector bw'ensemo ni garorekana ko bana omogoko anene ase okonyora abana bari nokogania. Batenga mbuya mono no turaiga n'abageni baitu korwa Next Level Barber and Salon Shop bachira gotukwania batureteire ebintu ebinge ebitabu chianga chi'school ebikoroto chindagera baretire tukurina barabwo ndaye tukobakera mbuya mono. Ensemo nokomenya nobogima botabwati abaibori gati y'abaria bakonyekire gwetera omoroberi oyio, nigo bono bagendererete kogokera okwama okuya. Naitwa Dennis Kennedy. Uh, I'm a teacher by profession. I currently graduated from the University of Africa International University. I'm currently applying. So kuhusikana na kujipata hapa ndani I was here since 2007. Kabe nomoyo bwa okonya abana buna aba twasomirie abana koruga iga abande ba college university abande ba college college abande nabo bari chisukuru. Abasani ao ao korwa ase orogongo rwa Gusii nabarobwo tibatigiri magega aase baikerana erio gosira chitalanta. Yes man, my name is Mashwanda the barman killer girl killer. Eh, ninaimbanga mziki wa dancehall na reggae. Nimefurahi sana kuwa mmoja wa Next Level Cats and Spa. Tumefika hapa hivi kuna cha talents, too many talents around here. Mimi kama producer, mimi kama mwimbaji nitasupport talent moja mbili tatu kutoka kwa hii familia. We make a do it, make a late, don't be late. Yeah, man. Kwa majina naitwa Mbarambamba, is the best gospel artist, msanii wa matope na matoke kutoka Kisii. Kila mara nawaambia support msanii, support wa Kenya. Dragon Motor Testing. Dragon Motor Testing. Wow. Yeah, kama kodi kama this table simple boy aka mzee wa Matulinga aka mzee wa kuchana aka mzee wa kupanda na kushuka. Eh, tukiungana pamoja mazee, tusaidie watoto wetu watafika mbali. Tumekuja hapa ku nurture talent ambazo bado ziko chini pia, unaona. Omogoko omonene korwa ase omodirector nokobwaterana naboigo ogocha amo ase boigo baboria ogosirwa gochia ase bari bari na oboremeru anene chingaki echiga abanto bagendete kwarigania ase emeyega yogosieka omwaka. Tunashukuru wale wateja wetu ambao wamekusupport throughout the year kwa kuja kuchukua service kutoka kwetu. Ile pesa ametupatia it doesn't go into waste. Pia unaona kwamba tunachangia kidogo angalau watoto pia waweze kusoma. So ni muhimu sana pale kwa pale nje kama corporate if you can think about these kids. Na hapa specifically Harambee for Kenya Nyakoe Safe House wachukua watoto kutoka kwa streets. Ekeri ekere Christmas gochana abantu bande abagocha bagenda ase emichirie kwegokia lakini egento kiangokirie abantu abagokora ase kinyosi gogo next level bamwire gochaga ase abana baga children home gocha kurie Christmas abantu baminto onye kobwate chianga ibere onye kobwate endagera garia sangana abana bamino. Kuripotera egetaseni kiao kia Getembe korwa iga Harambee for Kenya Nyakoe Safe House egotoka ebunge ya Kitutu Chache South iretera na engoro kwa Dipon Asanya. Abasae korwa ase orogongo rwa Gusii nigo bebekire amo ase ogosirana erikonyaga bakonyorera amabaga abene ase chinsemo chioborai gose ase emesa y'oborai bagokwana rituko ria rero ime y'ebunge ya Kitutu Chache South amo na eward ya Kitutu Central nigo babwa nigo ba ase babwate eganga yogosira oyomo obo nigo banyaka bakobori kobwatesigwa erikonyorera amabaga abene ande mono ase obochori obonene bori bosio. Nitugochamo torarenga gosemba swatore county yetu tokora magenderero amo na bunge national parliament ari singochi goisaranse kero kiri furahi taranse bonenda bantu bamite ngento chere ko basaba tigatochamo. Bono tukubasaba iga baibori baminto mutubwatesie gekogera ntwabategererete mwatoirire esukuru twanchire twasomire bono tigatoirane na intwe tokore ng'a okoirania okoboko, yani we want to give back to the society and the only way we can do that is by serving you people. Lakini ntokonyara kobasabu motaratoa ribaga gose bono agwate chikura igere bintu nilitwara nyambira ngalitorera tutageti nandu musaya chikwe 200 achikurwa ni omwaro akurwara ni nyagitazo ntukuchangana tutageti igo tutaitongoniga youth for youth movement abo basara bari ga gotochoi tobwatira ne yo chimotu digere tuire bintu biga asaba sana lakini tutageti tukora ko bono iga kuchimutuga tokonyora ng'e youth nere koboria obogambi ase bari bare group yaito baikwenyara etokori resources twachamo twamusupport yagara bagaka bari sikari bagochikura baroba bachire mpaka retire bacha bato bang'aina Okobwate chibesa, omwaba ogokana naende baritari. Tari egento ekebe? Bono tokori resources, twasapoti omomura oyio, to make sure ng'oitire obogambi. Naende mara totaete egento kiamani, naende sana kabisa, naintwe 2027 tonyore ng'a ecounty ere tobwate abasae, ekiagera abasae ekero naende bakabwate egasi eyio totatigeirwe. Tari bo? Ekanisa mwanchire toigwane igo? Abasae na abang'ina nabwo bakoagacha esociety. That one I believe. Na inche ngocha koba omogaka, ntwe togocha gotimoka aka aria totige abasae na abang'ina bagokora ki? Mwaroche chikura chia Nyamira, abanto ba Getari na abang'ina, abasae twatigarete tokorenda. Gose motwe aiga ase togochia, ntobwate chisemi, togosaba Nyasae atomente obong'aini, nainwe motosabere, tobwatane, tokore keri kebwenerete gokorwa ekeronge. Goika 2027 mpaka ntenene aa namagoro abere, aki mbatebi buna buna totagete gokora ebinto ebi. Gose bono nkobe? Intwe twebangire, twachaire, twakorire gochaywa, mwaiboire, tinchi gochikwancha. Etochagete, naende ntori koirana magega. Ekerogo kende gionsi ki'oboMCA ngotokoa abasae. Abasae baria abake bakorigia ebirogo batarenyara buna intwe, Nintwe togocha amo torore ng'a gose ngosoa tore ecounty yaito tokore tokore amagenderero amo na bunge national parliament aria esingochi goisaransa ekerogo keria osoro agoisaransera bono iga. Abanto baminto egento inche ninkobasaba tiga toche amo, oria aminyoke oyo aminyoke togoika motwe igaa. Ababwatani aba baborigwe konyara koba bagwesokia na kobeka okoboko kwabo ase ogosiira chikanisa gose chinsemo chi'ogosasimera buna enchera eyemo y'ogotooria egesaku. Kere bosio aa nigo akwanwa amo nomomusia bw'ewodi ya Monyerero y'ebunge ya Kitutu Chache North ekaunti ya Kisii, omosike Peter Otachi, buna agotumanya omoriki oito Daniel Ontiri. Gosoka gokwana nebinto ebi sukari. Naende ekanisa buna eye yaito bono nebwate amang'ana akorokwa ng'a family time, ase abanto bakoba advised naki bakorenda chinyomba chiabo. Iga abanto bonsi bachire ekanisa iga yaito bo, nakong'u sana oigwe ng'a nasereti omong'ina oye gose omong'ina natamete gose kende nkebete. Igo ase amang'ana aya ya family, ngokonyire sana. Komenta nayio nigo akwanire ekerenga kia gokwana chingaki chi'omoyega oyio ase itibo PAG eyio egotoka ase ekaunti ya Kisii. Mosike Otachi nigo akwanire ekerenga ki'emeremo eyio ase keria buna chikanisa nchibwate ribaga rinene ase chimbwa na amagima y'abanto. Naende ase ogokonya nonya namang'ana y'ebibe, abanto kibachire gocha ekanisa ama, omonto nabo agotwara obosoku gochia gokora egento keria ekebe. Ekanisa ngokonya ere sana ase amang'ana ya ebibe, gokonya are amang'ana y'ogoibia akea, kogera are nonya namang'ana y'okonywa amarwa na ebinywegwa binde bionsi pi biakea ase eng'encho omonto ogocha ekanisa nabo agosoka gokwana nebinto ebi sukari. Naende ekanisa buna eye yaito bono nebwate amang'ana akorokwa ng'a family time, ase abanto bakoba advised naki bakorenda chinyomba chiabo. Iga abanto bonsi bachire ekanisa iga yaito bo, nakong'u sana oigwe ng'a nasereti omong'ina oye gose omong'ina natamete gose kende nkebete. Igo ase amang'ana aya ya family, ngokonyire sana. Komenta nayio nigo akwanire ekerenga ki'abarai b'ensemo eyio kobwaterana na kogenderera gosiira chinsemo ao ao chi'ogosasimera, na buna kando nogotwara obuya bw'ogosasimera bado nchibwate ribaga rinene ki'amagenderero. Chionsi pi ngochikora tore. Naboigo nkorosia tore echiro yaito y'oboracho, nkobeka tore etaya ororo na ey'esecha. Ase enyagitari chiaito chionsi pi, enyagitari ya Esecha, enyagitari ya Keberana, enyagitari ya Nyandiba, na enyagitari ya Nyambororo, chionsi pi nachire chibese chikwagacha chichake gokonya abanto baito. William Ondicho nomomanager bw'ebunge ya Kitutu Chache North. Tobwate eplan gochakera next year, togoika epresident yaito eche igaa omweshimiwa arete abasani na omo MCA oito igaa omuya arete abasani, bachangere chikanisa chiaito chia SDA, PAG chionsi pi mpaka chia abacatholic, banyore ase aria bagosasima. Aiga nigo agocha chingaki ababwatani ase chinsemo ao ao bagendererete kweroberia, erio koenekia buna banyorire ribaga rigiya aase bagosasimera. Koreng'anigwa ne chiira bariiretwe chingaki abarai ao ao barenge korigia gosoa abisi ase obochori bwaeta. Nkorobotera egetaseni kia Getembe korwa iga ase ekaunti ya Kisii riterene ngorokwo Daniel Ontiri. Mwanche omorigereria. Omokonyi bw'omorai bw'ense omokoro oyo boigo ore omorai bw'ekiama kia DCP omosike Rigathi Gachagua nigo agendererete komochigwa kobwatekana amo na siasa chiaye echi chikororekana gose chikomochigwa koba echi'obogesaku. Bagokwana rituko ria rero nigo banyara koba bagoteba buna siasa echio anya omosike Gachagua gokora nigo chiaitirwe ne chingaki na abakoni abwo nigo baragwa amo n'omospeaker bwe senate omosike Moses Masika gose omospeaker bw'ebunge enene omosike Moses Masika Wetangula Naboigo omorai bw'abange ase ebunge ya Senate, omosike Aaron Cheruiyot. Hapa Kenya tuko na watu ambao wanafikiri kama si wao hakuna Kenya, kama kiongozi hatoki kwao hakuna kiongozi. Hao ndio wanataka kuvunja nchi yetu. Siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya matusi. Huwa tunawauliza wewe, ndugu zenu, unajua tunabishana na hii uongozi, lazima watu wabishane. Hata Biblia inasema kura ndio huamua uongozi. Lakini ukiwauliza mnataka kufanyia nini Kenya, wanakuambia Kasongo. Mnataka kufanyia nini one term? Mnafanya nini Ruto must go? Hiyo ni sera? Hiyo si sera, hiyo ni matusi na mambo ambayo haina maana. Na wakati mzee Moi alikuwa president, kulikuwa na mzee mmoja kutoka huko Central anaitwa Matiba. Alikuwa kila siku akiingia bunge, kwa sababu nilikuweko, anapiga meza mara tatu, anasema Moi must go, alafu anatoka. Siku moja Jaramogi Oginga Odinga akamuuliza, wewe umekuwa unasema Moi must go, ameenda, si ndio huyu bado rais wetu? So wacha hiyo mambo. Ona hii watu ya opposition speaker, hata mimi nimeshangaa. For the first time we have the most useless opposition in the history of the Republic of Kenya. Hata wewe umewahi kuwa opposition, but when you are in your position you used to sell a credible message. You used to behave like an alternative government. Unakosoa serikali lakini kwa njia ya akili. Hawa wa sasa kama vile wananchi wao wanaambia rais siku hizi hata akili kweli hawana vile inasemekana. Sababu mtu ukiangalia mtu anajipiga kifua anasema oh, sijui shika kona hii ama kona ile. Uchaguzi sasa imetokea, chama yetu ya UDA imepata ushindi kila kona, sio Banisa kule Northeastern, sio Malava Western, sio inaitwa nini ile ingine Baringo wa na gukorera omwancho omorigereri omorai bwa ekiama gia PLP omosike Martha Karua nigo amochire chiburaburu chianyare koba chikoanekigwa gose chianyarete koba chikoanekigwa chingaki chia obochore oboke ase chinsemo ao ime ense ya Kenya. Nabo igo nigo anyare koba akomochia eserekari ase okonyereraga ebiara ng'a nigo yabwateranetigwe ase chiburaburu echio na nigo aboririe abakenya gwetanga korwa ase chiburaburu anene mono chingaki chia gesiasa. Sijaona uchaguzi mwingine ngondoro zinanunuliwa, lakini tuliona ngodoro mpya. Mimi nataka kuambia wananchi, kulala kwa ngodoro ni vizuri na ni more comfortable kuliko kulala kwa floor, lakini usipende godoro kushinda haki, usipende pesa kushinda haki. Utalala kwa ngodoro na ukienda hospitali utakosa dawa, mtu yako atakosa dawa na italeta maafa, na umelala kwa godoro. Sasa ujiulize, unataka nini kwa kiongozi? Unataka kasi safi au unataka pesa ya kupita ile itaisha uchaguzi ukiisha? Mimi nataka kuwaambia tukatae siasa ya furugu. Tumeona gari zikichomwa, polisi wakiwa karibu na zikachomwa. Tumeona watu wakipigwa na polisi kwa polling stations zingine walikuwa wengi kushinda wananchi. Ni kama kusimamia wale wanatoa nini? Fujo. Iwe ni funzo kwetu wa Kenya, Malava na Mbere na kwingineko. Kama lazima ukule kula, lakini siku ya uchaguzi jaa ya siku moja haitakuua. Wacha kuonyesha fisi meno. Siku ya uchaguzi wacha mchezo. Hata godoro zikija wacha warudi nazo. Hiyo ni siku ya kupigania maisha yako. Sisi kama upisani tutaketi pamoja. We analyze what happened. We decide what we are going to do. Uchaguzi ukiisha hau Obwanyare koba okorega rituko ria Aramisi tariki 25 ase chinsemo ao ime y'ense ya Kenya igo tosuka gochia are. Inche nigo nkorokwa Aaron Ototo Nyangiri korwa ensemo y'emanyererio nigo tobwatera nere korokwa ng'a Wilson Makori nabo korwa ensemo ya transmission nigo akorokwa Tush gose Wilfred Matundura na goikera abwo togane omotimoko omoke igo tokoirana tosoe ase egeikaro rituko ria rero. Uhuru Superstores nero eduka ase orogongo riga rwa South Nyanza yancheire amo ne company ya Mabati Rolling Mills erio koyabwatoka gochia ase abaonia. Aiga ntobwate eshowroom ase orache bwerigererie amabati ande onsi aria otagete. Eshowroom eye yaito nigo ere enkare, eyio ere engiya, naboigo ekogokia eriso riao chingaki ogosoa ase aye iga korigereria amabati aya iga. Ntobwate etimu ya Itembo Abwo bagokora emeremo ase eshowroom eye iga babwate chinkoro chingiya chi'ogokwarigania, naboigo chi'ogotebereria kende gionsi oraganie bagotebererie. Ekampuni eye ya Mabati Rolling Mills nigo babwate amabati e ching'encho ao ao, ayio are ye chikala ao ao, naboigo ayio boigo abwate chiprofile ne chigauges ao ao. Buna bono mbabwate normal corrugated naboigo box corrugated, ase boigo babwate doom rank, ayio are aye chigauge 30, ase amabati aria aye chigauge 25, mbabwate tile profiles aria a oriental, elegantile, versatile gloss naboigo na versatile matte. MRM nigo babwate lifestyle, ayio agocha na Roman, Jinko, naboigo web design. Mabwate iga nigo abwate chikala buna bono eria charcoal grey, brick red, tile red, maroon, sky blue, naboigo na green. Obotambe bw'amabati aya iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gw'ecustoma. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochia konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aya iga ase enyomba yao. Totarire rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio agocha ne warrant, naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo eyio erang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Unatafuta shule bora itakayomjenga, kumlea na kumwendeleza mtoto wako? Karibu Lucky Star Educational Center, mahali ambapo elimu bora inaanzia. Tunatoa elimu ya kiwango cha juu kuanzia playgroup hadi grade 6 tukiwa CBC compliant na tukilenga kukuza uwezo wa kila mwanafunzi. Lucky Star inajivunia mafunzo ya kompyuta katika maabara ya kisasa, chess, karate na swimming kukuza akili, nidhamu na ujuzi wa kuogelea, usafiri wa uhakika na salama kwa wanafunzi wote, ada nafuu na zinazolipika, madarasa mapana na ya kisasa, walimu waliobobea, waliofunzwa na wenye ari ya kufundisha, mazingira tulivu na rafiki kwa kujifunzia, vifaa vya kutosha vya kufundisha na kujifunzia. Usaili na usajili wa Januari unaendelea. Mlete mwanao katika shule inayojali mustakabali na mafanikio yake. Tunapatikana Kisii Town, eneo la Jogoo, kando ya barabara ya Kisii Nyamira, mkabala na Kenya Power Substation. Kwa maelezo zaidi piga 0715245923 au 0719594048. Lucky Star Educational Center, kituo cha umahiri. Welcome to Timiza School, where excellence is nurtured and dreams come alive. Located along Kisii Keroka Highway at Nyosia 1, Timiza School is now admitting learners for 2026 from playgroup to grade 9. At Timiza, your child is taught by TSC certified teachers expertly trained in the CBC curriculum, ensuring they excel holistically. We go beyond the basics by offering French and Kenyan Sign Language, preparing learners to thrive in a globalized world. Our modern facilities are designed for comfort and excellence. Spacious, well equipped classrooms, comfortable and secure boarding facilities, modern and clean washrooms, clean and safe water for drinking.